Grabe ang utan. Unlimited. Mahal lang kayo ni paliton kung paliton pa ninyo mo sa karinderya na mahal kaayo. Atong nagpalit ko utan 30. Nga gamay ra gid kastanan. Nga lami kaon kay lami pagkaluto. Mutuwa lagi ko ni palit sukad. Gusto ko makaon ginataan magluto ko. Yes, kaya nakadumdum ko sa akong friend ba. Classmate na ako sa una sa Butuan. So, ayong adto mo ko sa ilang balay. Niya nagutan niya mama niya, ang gisubak nila. Kanang pinikas bitaw nga bulad. Niya. Kuan ba ayong gamay kailang balay ba niya. Kung nasa sa sentro nagpuyo. Nga dito, nakakaon ko dito ko nagluto kay mama. Nya. Kana bitong mukaon ka bitaw sa lain balay lami kay kaon. Pero mo baton gigag kaulaw. Kay bilang usa kalami ikaon. Swerte na lang gid kang kanang agdahon ka aw dili agdahon ka nang pasagdan bitaw ka. Nga dugang pa dugang. Sabi ko murag